Ers bron I dair blynedd, rydym wedi gweld ein cyfeillion, ein teuluoedd a'n cymunedau yn cael eu siomi tra bod llafur a'r toriaid yn ffreio ymysg ei gilydd. Mae San Steffan wedi torri. Mae Brexit wedi datgelu gwleidyddiaeth hen ffasiwn pleidiau San Steffan. A pha mor onaddas y mae nhw I ddelio ar problemau rydym ni'n ei wynebu heddiw. Tra bod nhw'n mynd rownd a rownd mewn cylchoedd, mae'r Llywodraeth Lafur ym Mae Caerdydd a'r Llywodraeth Doriaidd yn San Steffan wedi anwybyddu'r hyn sy'n wir bwysig. Gallwch holl weld ein bod wedi cael ein harwain at ymyl y dibyn, gyda grwpiau o wleidyddion Llundeinig yn cwerylau ynghylch pa fath o drychineb yr hoffen nhw weld ei math nhw o Brexit fod. Mae Theresa May a'r Blaid Doriaidd Ranedig yn gwneud popeth yn ei gallu i'n llusgo tuag at drychineb. Dyna beth maen nhw wastod yn ei wneud I ni. A dyw'r Blaid Lafur ddim gwyll. Bron I dair blynedd wedi'r referendwm, mae Jeremy Corbyn yn dal I wrthod fod yn onest ynghylch beth yw ei wir farn am Brexit. Mae hwn yn argyfwng. Mae ein plant, ein rhieni a'n teuluoedd yn heiddi eglurder. Mae'n yn heiddi gonestrwydd. Mae'n yn heiddi gobaith eto. Mae ffordd syml allan o hyn, sef cymeriad yn dyfodol i'n dwylo ein hunain. Allwn ni ddim disgwyl I Lundain ddangos ffordd I ni allan o'r argyfwng hwn, gan mae nhw sydd wedi creu'r argyfwng. Dim ond ni'n hunain all ddangos y ffordd. Mae'n gwerthoedd, mae'n cred yn gweledigeth, yn dweud wrth ddim, nad ar ymylon gwladwriaeth Brydeinig ar chwal mae dyfodol disgleiriaf Cymru, mae wrth galon Ewrop. Pleidleisiwch dros Blaid Cymru yn yr etholiad hwn, I ddangos I San Steffan ein bod wedi cael digon o'i llanas nhw, ac I ddangos iddyn nhw ei bod ni o ddifri. Yr unig ffordd I ddweud wrth Theresa May, ein bod yn mynnu pleidles y bobl gyda'r dewis o aros ar y papur pleidleisio yw I blaid sydd yn ffafrio Ewrop ennill yng Nghymru. Mae sefydliad San Steffan wedi'n cymeriad oll lawr llwybr sy'n arwain at ddinistr. Dyna pam fod angen I ni ddod ynghyd I ennill dyfodol disglair I Gymru a dweud yn glir wrth San Steffan ein bod yn gwrthod I Brexit peryglus niweidiol nhw. Ar ddydd Iau, Mai y trydydd yr ugen, pleidleisiwch Plaid Cymru, a gyda'n gilydd, gallwn wneud I Gymru gyfrin.